salve a tutti io sono aurelia tu aurelia es mater mea et ancillarum domina tu sei aurelia mia madre e padrona delle serve aurelia julie et secundille mater est aurelia è la madre di giulia e secundilla salvete omnes nos aurelie ancille sumus salve a tutti noi siamo le serve di aurelia vos lydia et rufa ancille mea estis voi lydia e rufa siete le mie serve lydia et rufa aurelie ancille sunt lydia e rufa sono le serve di aurelia ego sum io sono tu es tu sei is ea id est egli lei esso è nos sumus noi siamo vos estis voi siete i ea sunt essi esse loro sono lo Grazie a tutti.